Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусалба нах, хьомсара махкахой. ХӀокху вайн хӀоьттинчу хьолах дийцарш дукха даржарна Ӏа ца луш, вистхуьлуш ву со. Доьхна хьийза адам, ша мацалла лийр ду моьттуш, я оцу юкъа даьллачу лазаран унах лийр ду моьттуш, моттаро дохийна ду адам. Вайна мегар ма дац вай, бусалба нах дац вай, ийман диллинчарах дац вай. Дала ца боху вайга, вай дуьнен чу а довлале, ша вайн рицкъанаш кхоьллина. Вай дахар а дона, муха ду хууш, вай лелон дерг хууш ша ву. «Инналлаха Ӏала кулли шайъин къадир». Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ша ву ца боху вайга АллахӀ Дала. Цунна хаа ма хаьа хьалхе дуьйна вай лелон дерг, вай тӀетаӀийна дац. Оцу яздинчунна вайн тӀетаӀийна дац Дала. Амма цунна хаьа-кх ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волун дела, хастам бу цунна, алхьамдулиллахӀ, вай лелон дерг хаьа-кх цунна хьалхе дуьйна а. Вайна муха хуур ду ваьш бинчу гӀирсо хӀун болх бийр бу, хӀун лелор ду? Иштта хаьа-кх Далла вай лелон дерг а хаьа, вай рицкъанаш вай довла, дуьнен чу а довлале. ХӀиттийна ву-кх и вайна. Вай дахар хан тоьхна ву-кх иза. Цхьа хӀаваъ ара а тухуьйтур доцуш хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, цхьаъ чу а узуьйтур доцуш. Оццул чӀогӀа къастийна ду-кх Дала вайга хьа аьлла. ТӀаккха вай ийман мича доьду? Вай доьхна хьийзаш хилчи, цхьа муьлш бу ца ву наха юхадаьккхина долуш хӀуманах, уьнах. Вай Дела вицвеш ца хуьлу вай тӀаккха вай доьхна хьийзаш хилча? ТӀаккха цхьа боккха кхерам буй техьа вайна Делера тӀебогӀун болуш? Болчух кхоьруш боху ас. Вай сапаргӀат хила дезаш ма ду. Дала вайга баха ма боху, шена тӀетевжинарш сапаргӀат латтош бу ша, ийман диллинарш сапаргӀат латтош бу ша. Вай ийман диллина ма ву вай муьлххаг дӀааьлча, вац аьлча летар волуш. Вай хӀунда хьийза сел доьхна? Маша АллахӀ, цхьа а хӀума хир дац, малх ша хьала ма балла, хьала а болуш, чу а болуш лаьтташ дуьне ду хӀара. Ийман доцучу наха дуьйна юкъа а даьккхина, ийман доцучу наха боха а боьхна, дохийна хӀара дуьне. Нехан са дохийна лаьтташ хьал ду хӀара. Вайгахь товш дац иза, я вайна мегаш дац иза. СапаргӀат хили вай, алхьамдулиллахӀ. Я АллахӀ, хьоьгара хьа а даьхкина, хьоьгара юхадоьрзур долуш ду. Хьоьгара долуш цхьа а хӀума а дац-кх. Ахь динчунна къера ду-кх тхо. Я АллахӀ, тхо ийман чохь ларде ахь, ийман чохь латтаде ахь, далар, дисар, кхалхар ло ахь тхуна ийман чохь олуш, Ӏийчахьана довлуш ма ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ун деаш дитина шоттана доӀанаш ма ду, хӀокху чухула даржош массарна а гуш. Оцу доӀанашна тӀе а тевжина, ваьш ийман хьала а даьккхина, Далла тӀе а тевжина, Ӏад хӀунда ца Ӏа вай? Вай иштта ца Ӏаро, кхерам кхин а боккханиг вайна тӀебар Делан оьгӀазло хиларна кхоьруш боху аса хӀара. Ма хьийза бӀаьрзе, ма хьийза дохий. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Я АллахӀ, хьоьгара ду-кх шадерг а алий, Ӏад Ӏа деза вай. Вешан дахар а ца дохош, вешан дегнаш а ца дохош, кегий берийн дегнаш а ца дохош, паргӀат хила дезаш ду вай синош тӀе хӀуъа дарах. АллахӀ Дала синпаргӀато лойла вайна, кхетамца садохийла вай. Дала аьтто а бойла массеран а. Марша а Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.